Yma y mae grym y ddeiar yn garreg, yn glogwyni ac yn mynyddoedd. Y mae'n egni a ffrydiodd o grombil y byd ac a pherodd yn aruthredd o graig. Yma mae hen elfennau yn y niwl, hen gadernid wedi gordeddu gan y gwynt. Ffurfiau hen a rygnwyd gan yr rhew ac a lanhawyd yn yr haul a'r glaw. Yma daeth dynion I wyneb y meini I falu ac I gael I malu. I dryllio'r garreg yn ddiddosrwydd o lechi ac yn deilchion o domenydd trwy galedi, trwy waed a direidi. Rhwng y mynyddoedd gwnaeth dynion I can, o chwarel ei byw at ynasant gerdd. Prethasant ei gwau a'i llawenydd yn nodau, yn gordiau a chynghanedd yn wead o seiniau ac eiriau nes hollti'r hen gadernid a'i lleisiau ac ebullio tynerwch trwyddo. Cliwch, y mae yma gôr sydd a'i gan yn torri'r graig. Meirion, pan ddarech chi gychwyn y côr yn 1964, beth oedd y bwriad? Wel, mae yna rhyw gychwyn diddorol iawn iddo fo. Ddim fel cwr brythoniad, ddaru o gychwyn a dweud y gwir. O'n i'n ysgrifennydd, neu cyd-ysgrifennydd, wythnos y carnifal yn 64. A meddwl am ryw noson, o'n i'n gorfod bod yn gyfrifol am yr adloniad fewn un noson arbennig, a dyma fi'n meddwl, dew, be am ffurfio parti bach o gantorion lleol I gael rhywbeth gwahanol felly. A canu, enw cynta'r cor oedd The Variety Singers, dwi'n cofio'n iawn, wedi dod I mi. Dyna beth oedd enw cynta. A mi ath hwnnw lawr yn eitha llwyddiannus noson hwnnw. A wedyn ges I cael anogaeth a dweud y gwir, gen amryw o'r boes, dweud, dew, pam I di ati I godi cor meibion gystadleuol mawr. Ac yn y dymderoedd yn rwla, mi oedd y syniad yn apelio I mi. Ac es I ati dros gyfnod o ryw hanner blwyddyn ma'n siŵr. I ddethol, weddol ofalus, cael rhai o'n i'n wybod amdanyn o ddiddordeb a hefyd gallu I ganu. Ac mi gymodd o ryw flwyddyn o amser I gael ryw 10 chydig dros 10 at ei gilydd. Ac ada gynnu ddaru cor brythoniad fel da ni'n abod o heddiw gychwyn, da gynnu gath o'r enw newydd ynde. Achos dwi'n cofio chi yn y blynyddoedd na a chynt fel un awdydd, ond mi roedd na ddiddordeb felly mewn arwen o dan yr wyneb o hyd oedd? Wel, oedd y dweud y gwir. Wel, do'n i'm yn ymwybodol ohono fo chwaith Gwyn, ond eto wrth edrych yn ôl i'r cyfnod pan o'n i mynd fel un awdydd. Be sy'n ddiddorol ydy, peth oedd yn apelio I mi fwyaf mewn steddfodau ag yn oedd mynd I wrando ar gystadleuaeth Cora Meibion, Cora Cymysg, rhyw fath o gor parti. Dyma'r peth o'n I yn hoffi wrando yno fo. Felly mae rai bod yr rhawydd, dwi'n modd yr rhawydd I arwain yno adag ynny, ond o'n I wrth y modd gwrando'r goran de. Felly efo'r cor bach yna yn y dechrau ddari chi fwrwch prentisiaeth fel petai fel arweinydd? Ie, sicr, ie. Gwrandwch wir, mae di'n haro I yn ydi, mi rydych chi bellach yn arweinydd y meistrolgar. Ond chesoch chi ddim yn wahanol I lawer iawn o fechgyn eraill, chesoch chi ddim addysg gerddorol ffurfiol. Na ddo.
Ydych chi wedi teimlo bod hwnna wedi bod mewn rhyw fath o anfantes o gwbl? Ydych chi'n teimlo'r peth o gwbl? Yndi, os am dwy waith. Fydda i weithiau wedi bod yn meddwl yn sobor wrtha fi'n hun. Mae wedi bod yn waith calad. Mae wedi golygu astudiaeth bersonol i mi am gyfnod o flynyddoedd. Yr unig beth o'n i ffodus o bosib oedd o'n i wedi gwneud llais. Fues i'n ffodus iawn, fues i hefo athrawon fel Powell Edwards, Matthews Williams, Madam Ann Hughes. Felly oedd yr gelfyddyd oedd yn bwysig. Gennai o'n i'n teimlo. Ac dyna wrth gwrs o'n i wedi dysgu ddigon ar cerddoriaeth i wneud y gwaith fel petai. Ond yn sicr mae rhywun yn ymwybodol ohono fo. Ac eto, dwi'n meddwl na beth sydd yn bwysig yn y pen draw, fedrwch chi ddysgu lot o bethau. Ymdeimlo rhywbeth sy'n bwysig. Ymdeimlad a cherddoriaeth. Wedi'r gwbl gwaith arweinydd ydy, mae rhaid iddo fo ddeall cerddoriaeth wrth gwrs. Mae rhaid o ddeall hefyd y dechneg o drin cor. Ac yn fwy na dim byd, dehonglwr, dyna di waith o. A wedyn, os nag oes gen rhywun ymdeimlad dwfn, dwi'n meddwl na hwnnw di'r qualification pwysica, ynde, swn i'n meddwl. Chi'n fflat! Reit, i mai to. Lle da chi'n gorffan y fanna? Da ti ti la la. Hwna da chi fod i glwad yn eich meddwl cyn mynd i ddol, reit? La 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 di dai di ram. A mae canu chi fflat hefyd. Roi drwodd brain. Gan i fforcw chi. Bydd yn ar wahân i'ch gallu personol chi. Wrth gwrs, mae yna draddodiad yn y blaenau. Mae'n does ers blynyddoedd o ganu corawl ac o ddisgyblaeth corawl yn does? Oes. Oes, mynd yn ôl i'r ganrif diwetha, chi'n bod. Mae sôn hyd heddiw am hen gor Moelwyn, Dwalad Roberts, JT, dyma'r enwa dwi'n gofio pan o'n i'n hogyn. Yn yng nghyfnod i, cor fydd yn mynd am hir, cor Rhianedd, y Moelwyn, Dorothy Edwards, cor yr Oakley, dan arwiniad Tio Thomas, cor Moelwyn, yn fwy diweddar wedyn, cor Moelwyn dal i fynd heddiw wrth gwrs. Weithio dwi'n mynd i gadael i mi cor allan. Ond mae yna draddodiad corawl wedi bod yma ers blynyddoedd lawer ynddo. Ydy o hefyd yn codi allan o gryfder yn y gorffennol beth bynnag, am y personol cryfder y capeli fel y cyfryw? Di, sam dwy waith. Dwi'n dal i gredu na hwn capal oedd o coleg, de. Fanna oedden nhw'n dysgu tonic solfa, a dyma'r cyfrwng mae Cora Cymru wedi ddefnyddio i ddysgu ar hyd yr amser. A da chi heddiw yn teimlo y gwendid yna. Dim byd amharchus o'n, dyna os gen hogia am help, ond llawer o'r hogia heddiw, dydyn nhw ddim yn medru solffu o fel bydda'r hen do medru, de. Pediad mewn copi, dyna fo. Drwad, ddim lol. Fanna oedden ni'n dysgu, ynddo. Honna oedd y goleg ynta. Ac os am dwy waith, peth arall hefyd dwi'n meddwl sydd wedi creu y diddordeb yma hyn ydy'r cefndir chwaral, ynddo. Cora, partion, perthyn i bob chwaral yn y blynyddoedd. Dyna di'r straeon dwi'n gofio yn nhad yn dweud, ynddo. A'r syniad hefyd o griw o ddynion yn dod at ei gilydd. Yn y chwarel i drafod, yn ogystal ag i ganu. Ia, hollol de. Ia. Oedd yn ddynion diwylliedig dros ben. Hollol. Fel o'n i, yn hollol groes, fel o'n i'n deud wrth y tenoriad, lle mae'r rhain yn defnyddio'r geg, just mewn bryn de. I gael nodyn a min ar y llais, reit?
mae'n syniad ble rwan yn y daliadau hir. Gwswch chi nhw? Ond rhan oes y bore. Eis yma dodi. Ond, barod. William a Thea sy'n gwrando ar hwnna, neu con o dorri galon. O fe, da ni sicrhau o beth o Bod o wedi cyrraedd, ydy, a bod yn onest. Yndi, da ni reit hapus y chi ar y cyfan, de, reit hapus. Mirion, hogyn o Blaenau Ffestiniog, oes na rhywbeth yn llais y chwarelwr sydd mewn unrhyw fodd? O'ch chi'n dweud bod gan bob cor i sŵn ei hun. Ac dwi'n credu bod na sain arbennig yn cael ei gynhyrchu gan y brythoniaid. Wel, rwan, ai rhywbeth da chi neu roi'r cordio, neu rhywbeth sydd yn perthyn i'r ardal yma, ac i'r garreg, ac yma i'r graig yma. Swn i licio meddwl na fi sy'n rhaid o. Ie, ie. Dwi'n yn gwybod eto, Gwyn, mae rhaid trio ateb yn onest yr rhaid. Dwi'n yn gwybod, mae yna fobl mewn sawl ardal yng Nghymru fo lleisiau da. Os ga i ddeud hyn heb fod yn ymffrosgar, un peth dwi wedi gweithio na fes y dechrau fo hwn ydy cynhyrchu llais. Dwi'n gobeithio mai ffrwyth yr ymdrech yna ydy yr don da ni yn ei greu. Dwi'n meddwl bod na ddim byd gwell yn lleisiau Blaenau Ffestiniog na lleisiau Llandudno, os liciwch chi. Llais di llais, ynde. Dwi'n gwybod digon am hyn, mae yna le gredu. Os da chi'n byw yng nghanol cadernid mynyddoedd, maen nhw'n dweud bod peth o hwnnw yn rhwbio i ffwr yna chi. Efalla bod yna rhywbeth yn y gosodiad yna, dwi'n gwybod. Bod o'n rhan o natur y dyn felly. Cadernid ar rhan o'i natur o gyda'r canlyniad bod o'r rhan o bob dim arall ohono fo. Dwi'n gwybod, da ni'n diddymnio am bethau. Ydyn, ac mewn ardal fel Blaenau, yn sicr mae canu am negu'ch hynna'n falle wedi bod yn y gorffennol yn un ffordd o orchfygu'ch problemau a chanawsterau. O, yndi. Ydy fel, dyma oedd y prif adloniant ynddo. Yn y cyfnod pan oedd capeli'n llawn, cymdeithasau corau, bob math o gymdeithasau mynd. Bobl yn difyru hynna'n yllu. A rhan o'r ffrwyth yna yda ni yn gael heddiw. Ac mae ddiddorol meddwl beth sy'n ddigwydd mewn 20 mlynedd arall, ynddi. Da ni heddiw'n byw ar draddodiad hanner can mlynedd yn ôl. Dwi'n un beth da ni'n diadal i'r to nesaf. Dyna un rheswm, neu dwi'n gobeithio beth bynnag. Dwi wedi bod yn meddwl na mae ddau gor Meibion yma rwan, cor Moelwyn a cor Brythoniad. Dyma'r ddau gor ola fydd yn Blaenau Ffestiniog. Sa'n ddiddorol gweld i'r dyfodol i weld beth sy'n mynd i ddigwydd yna. Ond mae hyn yn dibynnu ar faint i raddau, faint o fechgyn ifanc sy'n gennych chi? Ydyn nhw'n anodd i'w cael? Ydyn wir yn anffodus, de. Chydig iawn o hogia, wel, dan 20 oed ysgynnon ni neb, de. Dydy'r cor yn ddoi hun ddim yn gor hen, hynny di hogia yn y 30s a'r 40s sydd yn gwneud yr heliw o'r cor i fyny. Ond hogia ifanc, chydig iawn sy'n dangos diddordab. Ond wrth gwrs mae rhaid deud hyn hefyd, mae'r hogia fysa diddordab mewn canu ac yn y blaen. Mae nhw'n mynd i ffwr i golega, mynd i ffwr i weithio, a mae hon yn broblem ym mhob man y fath yma siŵr. Wrth gwrs, dydy o ddim, a siarad yn fanwl, dydy o ddim yn gor Blaenau Ffestiniog yn unig. Mae'ch rhwyd chi wedi cael ei lluchio'n weddol, ia. Ydy, yn eang iawn wedi dweud y gwir, maen nhw'n dweud o... Wel, chydig ost hanner y cor, mae yna rhyw 120 yn y cor ar hyn o bryd.
a mae rhyw drigian sy'n dod o'r ardal yma. Mae'r lleill yn dod o bob rhan o'r gogledd, Tywyn yn y de, a Llanfarfechan, Penmaen Mawr yn y gogledd. Dyna'r ddau begwm ynde. Fyswn i'n dienwi'r ardalodd i gyd i chi, mae yna 15 neu 20 ohonyn nhw wedyn, well mi beidio dechrau enwi'r a gomiad al neb allan. Dod o bob cyfeiriad ac o sawl galwedigaeth. Ac ar y cai ym Morthmadog lle arhwyliodd y llongau gynt yn llawn o lechu Stiniog, gair efo un o leisiau'r côr, Bob Roberts. Llais a phersonoliaeth a fedrai fod wedi gwefreiddio tyrfa ymhell y tu hwnt i ffiniau'r chwareli. Mae lle i ddiolch fod rhai wedi aros i gyfoethogi eu cynefin a'i dawn. Prynau o ddewis neu o raid. Wrth gwrs Bob, mae yna gysylltiad agos iawn a Stiniog a'r hen borthladd yma, does? O, oes gysylltiad mawr iawn. Ers talwm yn dod â'r llechi o'r chwareli i'r harbwr yma a amdano i bob rhan o'r byd. Ia. Ai mab y mynydd ych chi neu mab y môr? Mab y mynydd. Ie. Ia. Un o'r Llanffestiniog yn unedigol. Mhm. Yn byw yn Portsmouth llawer blwyddyn bellach. Ia. Ac yn, oedd ddim dechrau wedi gweithio yn y chwarel? Naddo rioed. Naddo rioed. Beth ydy'ch gwaith chi, Bob? Trydanwr efo ICI yn Menyn Rhydrath. Lle ddaru'r diddordeb mewn canu gychwyn yn eich bywyd chi? Wel, fe gychwynnodd ar yr aelwyd gartre. Ie. O'n i'n blant bach, oedd yn had, efo cora rioed. Yn dysgu ni ganu a dysgu plant Llanffestiniog ganu a cadrodd hefyd. A felly ar y diddordeb gychwyn. Ie, ac yn fachgen ifanc, mi roeddech chi'n un awdydd yn ifanc iawn? O'n yn ifanc iawn. Do, o'n. Gafas ysgoloriaeth y sir gan y diweddar John Hughes Treorci. Ond roedd yr adag rhagos mi fynd i'r fyddin a felly gas yng Nghymru Bangor i gael triniaeth y llaeth. A dyna fo. Ydych chi'n poeni na fyddech chi wedi cael cyfle i gario ymlaen fel canwr proffesiynol? Mi fydda weithiau, bydda, fi ddeud y gwir. Ac o'r holl ddarnau ydych chi fel côr yn ei canu, Bob, os na ryw rai nes ydych calon chi'n ar lleill? Wel oes, dwi'n hoffi llef yn arw iawn a dwi'n licio gloria hefyd. Ac wrth gwrs, yr hen ffefryn bellach Nant Mynydd.
Un peth, triwch ofalu, ffyrst heno Siwan, gathon ni gledwch sain I mewn yn y darn yna Copra del Suomanto, gledwch sain. Mae rhywun yn cael y syniad hefyd bod chi just yn methu chario hi drwad. Reit? Llai mwy o lymdra a triwch ar gyhoeddi rhywun bod reit, da ni'n cario'r don ma'n braf. Reit, bydwch ar rhyw syniad bod hi just a disgyn o dan eich dilo chi'n rhywun. Cariwch hi reit drwad. Un waith to. Mae'n apus ofnadwy hwnna chi. Rwan, ai mwyn cadw cyngherddau neu mwyn cystadlu? A dros y blynyddoedd, pyn o'r ddau beth yw'r peth pwysican o'ch golwg chi? Wel, mi fod reit honest o'n de, mae cystadlu'n yn waed I de. A yn y dechrau, wrth gwrs pan da chi sefydlu cor, da chi'n sefydlu ar gyfer rhyw beth arbennig, achos mae un peth yn dillawr wrth y llall yn does. Ond does rhywun yn gofyn I mi, be oedd o'n y dechrau beth byna, cystadlu oedd yn holl bwysig. Erbyn heddiw, mae'r cor wedi cael gyrfa gweddolwydd lwyddiannus yn dydi yn yr eisteddfodau. Ac wrth gwrs mae'r gofyn heddiw am gyngherddau o bob rhan o Brydain Mawr bron ynde. Ac wedyn mae'r rhaid chi gael y ddau beth wrth gwrs. Swn i'n cael dweud hyn, dwi'n meddwl bod cystadlu yn dal I fod yn beth pwysig yng Nghymru. Yn un peth mae rhaid I gor fod ar ei gorau mewn cystadleuaeth. A dwi'n meddwl hefyd bod unrhyw arweinydd sydd yn trin cor ar gyfer cystadleuaeth yn sylweddoli na neith rhywbeth mor tro. Mae'r rhaid cyrraedd rhyw safon arbennig, a dyma I mi di gwerth cystadlu. De. Mewn sefyllfa meirion lle mae cystadlu mor bwysig, mae ennill yn bwysig, dydy felly? O, dydy. Os am dwy waith, chi, fath i'r mi fod yn onast ynglyn â'r peth ddim. Dyma di cystadlu, dyma di, yr amcan ydi, da chi drio mynd yna I ganu yn well na'r cor arall. Ynde? Wrth gwrs mae mater o farn dod I mewn, gwahanol feirniad yn licio gwahanol dehongliad ac yn y blaen, ond dyna di'r amcan. Yn y bôn, os a pawb yn bod yn onast, mae pawb yn licio ennill ydi. Ac mae'n rhan o'ch uchelgais chi I weld cor meibion y Brythoniaid yn un o, os nad y gorau, yn un o gorau meibion, gorau Cymru. Wel, chi, fedwch chi byth dweud na drwch. Byswn I licio weld o yn un o'r gorau, mae yna gorau eithriadol wych yng Nghymru, does. Na, dwi'n meddwl na'n uchelgais I, di gweld cor Brythoniad, y gorau fedar o'i hun fod. Fedwch chi ddim mesur, dwi'n meddwl. Mae'n anodd I rywun fesur coran erbyn I gilydd. Mae yna rhywbeth arbennig ym mhob cor, does. Mae gen pob cor I sŵn I hun. Be dwi eisiau wneud? Eisiau ni fod gystal a medrwn ni fod.
Dwi'n meddwl na dyna sydd yn bwysig, ac os di hynny yn golygu ennill mewn cystadleuaeth, iawn. De. Glory in the highest. Dim eisiau gwybod highest. Highest. A wneud o reit gelfydd, reit? Fe gyddiaist. Fi sôn am gyddiad mewn ciw iar milion. Ond sbiwch chi fyny, ydych chi'n eich copiach fel. Barod? Ar ganol rehearsal, saib a phaned a sgwrs. Dyma bellach ddwywaith yr wythnos ydy cwmniaeth y bonc ers dalwm, pan fyddai'r chwarelwyr yn tirio i'r tyn bwyd ac yn trafod materion y dydd a phregethau'r sul. Sôn yma, mae'n siŵr, am rai profiadau, eisteddfodau a chyngherddau, ac ambell daith hefyd i wledydd eraill. Ac mi fydd Hungary yn brofiad cofiadwy i chi gyd. Do. Diddorol dros ben, os rwy'n medru siarad am hanner awr am y profiad hwnnw. Mae'r rhywun sydd wedi bod efo cwrmeibion dros dŵr, maen nhw'n gwybod faint o hwyl dio. Oedd hefyd y profiad o ganu i boboliaeth yr hollol. Gathon ni'n profiad arbennig iawn yn yr academi yn Budapest. Doedden ni'n gwybod tan ys doedden ni'n mynd yno. Oedden nhw'n mynd i beirniadu ni, yn ei dull nhw felly. Ar beirniad oedd Soltan Vasarheli.
Hwnnw fydd yn llwyddiannus yn Llangollen yn 58. Ac canlyniad i'r perfformiad hwnnw gathon ni Festival Diploma o'r Academi yn Budapest. O hwnnw yn doi hun thrill arbennig iawn. Ond mae yna lawer o bethau am Hungary sy'n wedi cadw chi drwy nos. Heno nid Budapest, ond cyngerdd yn Chwilog. Y tu ôl i noson o'r fath mae angen trefniadaeth effeithiol i'w cludo o'i gwahanol gylchoedd ar hyd a lled Cymru. Un peth ydy oriau o ymarfer caled. Mae'r gwaith ymarferol o wneud yn siŵr fod y peirianwaith crwydro, pwyllgorau a'r cysylltiadau cyhoeddus yr un mor bwysig i ffyniant y brythoniaid. Mae'r trefnu mor drylwyr a'r canu. Sa chi? Byddech chi'n ystyried eich hun yn arweinydd llym eich disgybleth, Meirion? Neu arweinydd ffeind? Na, dwi yn ddyn ffeind, chi. Dwi'n yn llym, dwi'n meddwl, de. Dwi'n yn gwybod. Be dwi'n drio wneud ydy, dwi'n disgwyl gen aelodau ar hyn dwi yn drio roed i mewn. Dwi'n trio roi 100% o ymdrech i mewn i'r gwaith, a dwi'n disgwyl hynny hefyd gen yr aelodau. Ac i raddau, da ni'n gael o hefyd, ynddo. Dwi'n yn gwybod. Pwy fedr dweud amdano fo'i hun ydi o? Ie. Da chi'n mynd gorfod disgyblu neb am byd o bihafio neu byd o dod i'r practis. Da chi'n rhoi sac i rywun weithiau? O, yndan. Da chi? Wel, wrth gwrs, gynnon ni ffordd neis o wneud hwn, wel. Pa mae rhywun yn sacio, o'r pwyllgor sy'n sacio fo, hynny di, dydwch chi bod rhywun ddim yn dod i'r ymarferiadau fel dyla fo, wel dyna fo, so mond un beth amdani. Mae'n cael ei gardia. A mae yna bractisio 2 beth o wythnos? Oes. O'r darnau ydych chi wedi ddysgu, a mae gennych chi repertoire weddol eang erbyn hyn, pa ddarnau yn arbennig sydd wedi rhoi boddhad i chi, a pa ddarnau fysa chi'n dweud falle sydd wedi rhoi problemau i chi? Ie, dyma chi gwestiwn anodd. Sa rhywun gofyn i mi, pryn di'r darn ges i fwyaf fwynhad i wneud? Dwi'n meddwl yn atab i fanna di can yr ysbrydion dros y dyfroedd gen Schubert. Dyna'r darn daru mi fwynhau fwyaf. Am yr rheswm, oedd o'n gofyn am gymaint o ddehongli. Oedd yna gymaint o ddarlun yna. Pryn sydd roedd mwy o broblemau, gathon ni waith dysgu ar Gloria William Matthias, ond gwaith misodd. Ond ar ôl i ddysgu, oedd o werth, a deud y gwir, i fod reit honest yn y dechrau, o'n i'n gwybod arnyn nhw, da ni'n mynd i licio hwn. Ond wedi dysgu'r darn, oedd yr hogia wedi gwirioni efo'r Gloria, a gathon ni gyfnod llwyddiannus iawn eisteddfodol efo'r Gloria. Fe honno'n gyfrwng mawr i ddod â cwpan Pont Rydwendigaid ar 2 a chlysur yndo. Rhwng y mynyddoedd gwraeth dynion i can o chwarel ei byw y tynasant gerdd. Prethasant ei gwau a'i llawenydd yn nodau, yn gordiau a chynghanedd, yn wead o seiniau a geiriau nes hollti'r hen gadernid a'i lleisiau ac ebullio tynerwch trwyddo. Clywch, y mae yma gôr sydd a'i gan yn torri'r graig.